Bu dünnenin ilk yaşamak asirleri. Da insannar başlamışlar, taa bir dil varmış, taa yok mu, halklar taa ayırılmamış biri-birindän, da bir dil varkana, istemişlär yapmaa bir büük bir yapı, kule Vavilonda. Nedän istemişlär onu yapmaa? Kendileri, Bibliyada yazılı, yapalım kendimizä ad. Ad demek, biz metinneyelim kendimizi. Ama orada yoktu er yaradıcıya, metinnik yoktu Allaha ama kendinä. Da o zaman Allah kendisi karıştı bu işä. Da pay etti onnarın dillerini. Çok dil o zaman başladı. İnsannar başladılar annamaa biri-birini. Da daaldılar bütün dünneyä. Da başladı halklar aralarında türlü cenklär, problemalar, zorluklar. Dilleri karıştırmak Allahın tarafından bu oldu bir ceza. Görersin, onnar onu başaramadılar. Bu bizä getirer aklımıza, ani açan insannar giderlär Allaha karşı, o zaman onnarı bekleer zorluk. Da. Çok meraklı bir kartina da, sanêrım ki, onda var nicä göreyim insanın egoizmasını. İnsan pek isteer olmaa diil sade Allahın bir payı, ama kendisi olmaa Allah. Göstermää ki o Allahtan taa üüsek durêr. Bu da için söledim, ani bu kartina gösterer insannarın egoizmasını.